Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras. 17 minutos karon nga adlaw. Biyernes, Petsa 2. Ikaduwa nga adlaw, ikaduwa man nga petsa sa bulan sang Disyembre. 23 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Maninay kag maninoy, preparar. Ihada kag ihado, preparar para ganar. Sirado 30 dias sa nabilin. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Biyernes naman nga pagpangalagad sa inyo sining nga palatunturan sa kirandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakauli labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining matagod durungan oras sa kabiyon aton sining patrol kay ina panagarambiyo sa pilakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bogina. Get Wilson kay Action Papang Nixon Tahom. Pulay na sa dulod na pulay kag masahi. Pasok tae bala beer kag whiskey. Para munta kung hindi na maglalabog ang mga espiritu. Sang trangkaso. Si Action Papang Nixon Tahom na napawayway sa buhay. Ang relax lang. Kag get well soon. Ato sa pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, breaking news, just report, plus report. Youth Center, ginabantayan ni Action ang Defensor Lisa. Obdaman kita sa katong siling ang mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa itong IT expert Christian James Binaras. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Tarok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kiranda ng inyo sinihalagan, ang inyo sa Angkorman Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 16 minutos na pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa mga Facebook lover, sa mga listeners na to nga nagalantaw kada gabi sa to sa Facebook Live via streaming. Ang inyo sinakaroon greetings sa taga-anta na Chimpo kag Ligwa, Palihog, Tingba, kag Lipota. Ang importante, like kag share para everybody happy! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa STL, i-recap na karon ang tatlo ka draw. STL, first, second, kag third draw. Aton man lawagon dugay-dugay ang resulta man sang Lotto 658. So, ang jackpot prize sa Lotto
658. Why pa sa may nakakuha. Muning namin ipaskwa. Ilang jackpot? 319.9 million pesos. Grabe yung jackpot. Makuha mo ni Sulo ba? Kakilala nga alam mo, bro. Tamak mo 319.9 million. Jackpot sa 658. Ay, 40. 645 nga resulta. Why man sa may nakakuha, oh? 51.9 million pesos. Tawagon ta na dugay-dugay. Kasi kung nakuha nyo ang 5 numbers, 4 numbers, dawa-dawa mo na nga premyo. Ang chimpo, di kitod mapakta, no? Kaya lain-lain ang draga sa kwan. Sa tawag nga lakas ang chimpo, mainit, maulan. Huwag man tabagyo. Ay, ang akong galing amigo, si amigo ko Edwin Pineda. Sir, may gabi igit si mo, bodo na idlaw man ta si mo, sir. Para kadagli sa akon nga resto bar, chicken skin, bang roast, tapa, bauti na tilawan ni Sir Edwin Pineda. May gabi dira si mo, sir, Pagmanan dira nga pag-monitor durante nga nagakaon ka dira sa GNG. Enjoy nang da Sir Edwin Pineda. Kasi mo dira nga kaupdanan da nga naga-shutting. Ay, puwerti. Ulan kag init ya mo gining kapatag back down sa tawong. Puwerti ang kwan. Puwerti ang ang init tapos pagkahapon gani mahapunan kunog to waswas ang ulan kadelikado gid kayo no mo na nga pagwatas balay alalanta payo nga kaputi para sigurado although way man ta LPA way man ta sa vlog sa lakat sang panahon mogi man ang chimpo ko na maulu-ulanon kung kaisa hindi lang mapakta. Importante nga may depensa ng tayo sa aton sining alawas. Hindi bala mabasa sa ulan. Kung mga basa kagiman sa ulan, kung dalawang alang-alang, ipaligo na lang para nga layo sa disgrace. I mean, layo sa natawag bala nga trangkaso. Sa maulanan ka, matilitihan ka, hindi ka gusto kapaligo dali-dali. Kung nakusa nga nagalain ang kondisyon sang imo sining alawas. Aton sa mga kapulisan sa Napulo ka mga police station, diri sa Metro Bacolod, nakapatigayon na sang police visibility patrol, saturation drive. Pwede ito ka pulisa mapatigayon mula sa Uplan Sita, Uplan Bakal, kung kaisa sa mga ilim na hindi ko sa mapaiwan may mga naga-sockbit gun mo mga deadly weapon ni Blanc ganang gusto ko na itong kapulisan makapulo pa masyar man sa aton sini nga mga ilim na. O bag unang kalusot ang akon nga idol ho. Sabong ni PO3 ni sabong nga kung SPO1 kung SPO2. Si Sir Frank Francisco sa Police Station number 1. O sir, kamusta ka? Para ka mangyapon sa Police Station 1. Ang guna sa mga no? SPO2 ka na sir. So nahidlaw man ta si imo sir ba? So mahuya man ta ba? Kanandala nga pagpaurok-urok. Dali permi ang driver ko mag-duty sa Station 1 mo. Kaila sila nga patrol car. Ay, puwerti.
nagapaurok-urok pa sa gali. Ang buhay na siya nagapaurok-urok. Sabi ko nagsaylo na sa stasyon. Amigo ko si Frank Francisco. Sir, good evening da. Sa bilog mo sininga, pamilya. Sa mga Christmas party, mga family reunion, mga alumni. Hindi bulan sa Disyembre, nagahimugasa gini. Pero ato lang rejoinder kag reminder sa publiko. Once nga makainom gani, medyo extra lang nga paghalong. Kung pwede lang, hindi na madalas lakyan, ha? Kung nakainom ta bala, basta kung nakainom ta ko sa dugagwa pagid nga aton nga pagkatikalon. Sige kasi nga, kaya ko niya, pre. Kaya niyang inom ko yan. Kaya ba dita, agarang malis ka lang yung sakyan mo. Aksyon na... Magdo kahinay ko na sa audio tao. Ang audio tao, okay lang. Kaya mo, di ka text ako nung atong ko nung audio do kahinay gid ko nung. Nara. Hinay kayo. Mga taga RG Sol Roping, mga K9 ni pare Kwan, John kag ni kumare ko Ronaldin Solinap sa Carlota taga Munogid. Pare daw ka hinay sang audio mo. Kaya na Kwan na dugang-dugangan ni Aksyon Nilmar Madera. Dali lang ha, pagbalik naton ang report sa patrol observation sa Biyernes nato sa papalagad, magabalik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di eh ato sa Bacolod sa akong birthday gani maabot eh ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Mati
sinandaon na siya nga. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaong kaman rapulong to atubay ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Umanak na. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya? Diri sa tabalagad Action Radio Philippine Standard Time, impunto pangot las 10. Antes sa mga report gikan sa ato sila mga correspondent, check taray si Action Gel Minardo. Di naman ang yasiring nga ruta, kag yasiring nga destinasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari sa Action Cell Minardo, observation report sa patrol cell. Mayang gabi, please kami. Action na rin, mayong gabi. Yes. Gabi man sa atin ng natag ko na natin, no? Kag viewers man sa Facebook o subon nga gabi Actioneric. Nari kita live sa may Upper East o sa Mega World sa Nibla Actioneric kay Dre. May mga lights naman kay Gina dito sa may Bacolod City Public Plaza. Ongoing sa gyapon na panako dito nila. Although na sa nagsanag naman kayo Actioneric, no, kay damo na nga mga kahoy dito ang gain pamutangan. Kasi sa gabi lang to ng alkalde naton, si Mayor Albi Benitez, nagbisita man dito pag temporary na gain pangkakas ang mga nagabaligya sang mga pagkaon ni balas sa mga hilit-hilit Actioneric. So, pamutod sinisang plaza, kagin abisuan sila advice, no, nga kung pwede sa aga lang sila magbaligya pagkagabi himuson gidana yung ilang mga baligya kaya iban sinisila do dira na ganay katulog Actioneric. Ang nagamay yung mga tiyanggi-tiyanggi na nila ay tikalain mong gintuod at tanawon mo Actioneric, no, nalabot sa mga bazaar na gidaya kay sa January ara pa man na sila. No, so mga gabi dito kagina paghahalina mo no sinigid lamang nagapangimo sa ang iban ng mga karganay nila sa ilang mga sakyan kaya iba nagbailin sa may tabok dito sa may atubang sinisang Comelec at Actioneric. Dito sila may temporary sininga nagplastar kay Tikagina. Ginabisitahan dito sa alkalde do indigid guro manami man gid ang sitwasyon sa Actioneric kasi may lights on sini sa Domingo kasi may mga tiyanggi-tiyanggi dere sa mga higadigad so temporary anay sila gin full out ibalik man na after siniguro Actioneric no kung san o sini ang advice nga mabalik sila kung subong Actioneric padulungan sa ang new government center chikeron ta kay wala pa namo nakita no kung if may gin pamutaman sila nga mga lights dito pero diri sa may Upper East ng Actioneric na sa Mega World makitaan ta na may mga lights na subong Okay. pinayantan lights na kami monitor the feedback. Yes, Actioneric. Okay. No, so tutulungan ta ang ano sini
ang sa bahin nito sa nga Bacolod City Government Center. So diri ka makita nato na generic no sa halin gila dito sa may barangay o kon diri kami nagagi sa may barangay 27 ayon na generic. Oo. No, sa may Lapos diri. No, makitaan ta ni may mga dagko diri nga kahoy which is naraman dagko nga mga bumbilya sa generic na hindi siya siling lights na kon LED nga mga gagmay lang ba lang nga light bulb sinipera sang Christmas lights nga ordinary ni balak generic. Oo. Kundi ano na may arada nga dagko gid saya ang bumbilya kita sa sugat na balay balak generic. Nang damo na siya kadagko ang nabutan dito nagriya dapit sa may Upper East sa mga puno sini nga dalag ko generic kaya kasi sa may McDonald's sila yun may nagasaot may nagabaylo man dere nasa nga light sini ka tahuman kay tinagigan nag-light on na dere sila so amo nga itsura action ereko sang atubang diri sa ay panaugan kanaran di action ninyo no para makit-an action erek no kay subong damo diri tawo nga nagalagaw no ang ilang nga kasi may dako dira nga mascara sini no nga nahamtang which is my light man so tan-awan ta dire no kay kadamo gid sang nga tawo ang nagalagaw man diri subong nga gabi Kaya Biyernes mong Friday night pagkabuwas sa opisina. amo gani Di ba nagahingalit mga maka-uro-injures ng kadali nun? wala man klase was na adlaw kay iti Sabado sa man diri ang sitwasyon aga entrance sa parking sa may drive-thru no diri sa ko mo no so diri sa tubang gid sini awan ning ginahambal ko kagina nga dako sining maskara no action Eric na makita naton may mga light siya na may orange may red kagani yon green sini so aman na diri ang nahamtang sini sa may kilid sa nga McDo kagati magasulod kay diri action Eric may diri nga dako nga Christmas tree no which is ang printa sini mga bilen action Eric no kaga may mga benches na di sa palibot nga ginapungkuan ng sang mga akautura naton kay dito may mga pagkaon na diri sa dalom pag idula labot sinisang fast food chain sina action Eric sa dalom mo na di ang the bazaar nila nga ginahambal nga dapat diri kadto nato action Eric no may mga nagakaano diri may nagakinaon no may mga baligya may mga may subong baligya sa ilabasar. Sa dalong sinisang nga Mega World no may ari diri bazaar sa may mga kiosko diri. Saan pagkaon na da? Oo, may ari mga mga kalan-an gid sa action Eric no tanan-tanan amon sini ang nga sitwasyon which is damo subong sa nga tawo gani amon ni oras no may nagakirinaon may mga inasalan may ara mga bayo nga kiosko na may mga Korean nga pagkaon Dama mo rin no? nasa man isang sitwasyon action Eric no which is makita naton may mga lights na ko ng suga nila nga gintaod sini diri from sa piyaka kiosko no sa may left may mga inimnan da? May bigya beer? action Eric Bigya beer? Bigya beer? Oo. Kapag tanawon ka na biyo, do wala, do ang ilas ni pagkaon ng ginaksyon kag mga Soft drinks. bayo, mga pamahaw, pero dala may gabaligyan isang beer. Nawala action wala. Para, basta wala gina panagutan kung mabigya beer da pagkaon ng kurupidi. O gani, pagkaon ng kamayari. Siguro, dere naman ni madinagusto, di mga tao. Kahit kung gutok ang nakson, pwede ka din sila kakadtok generic sa kita. Di ba mga baligya nga mga bayo, sinadri, no? Pagka, aring mga barato, manang ilang nga mga baligya, sina generic, no? Pagka may mga nakadastar man nga mga abangko, diri sa piyak, may mga inasala na diri tanan, no? Katara do kalayo, mayo man kay inasalan sa tubang, tapos sa tubang, sinibaligyan, sa bayo, generic. Pero hindi man siguro magkadto, gina ang baho sa inasal, no? Pero gasampot ka pa lang yung kapaninghamot na nga inasal. Diba ginagin ka? O kung mga pangamot kayo nasal? Damit na labot ka na? Hindi man. Hindi man. Kung labot at tapos kagit sako, naging matugo naman ko da. Gani, ang iban naman nagubos ng ilas ng nga baligya, may harap pag ito. Ay, ilang manok dagang nasal na, may tao? Ako na tilawan, pero yung nga... Sa pilang, ilang manok tayo nasal? sa ilan ni Manang.
Pagka may manok, sa pinan yung manok na, amo nila, 120 with rice. Ani rice siya? Hindi, isa ka rice. 120 actioneric. No pa, 120. ano nyo? Nari sila mga heart. Ano sa nang tahong? Tahong actioneric. Nabatikulon, tinae, tungol. Ano siya nang no? 120 ng sa kabilog manok ko. Ha, actioneric. Dawing gutom ko, aw. Magutom ka. Hay, danang ilang manok ko. Taga 120 may isa ka rice sinexioneric. Duman nagubos na ni kanila ni Manang nga baligya mo na lang ninyo nga baligya na ngo. Yes. Dutay na lang sa direct ang ilang nga baligya sini. Kaya ko No? dahil sabi ka manok ko raw. Wala na mo na yung ilalang. Hindi na, nablang manok ko yun, no? Nablang ginaluto yun, na. May wala na mo na niyo. May tagiyan na. Oo. Hindi din no. May tagiyan na. Oo, meron na. Amo Wala. ni sa English Sana na isa tinae. ka baligya, aw. Ha? Sana na isa ka baligya. Oo, ang iba ano naman nila hubas naman actioneric. Ay, No? gali. Kaya Ano mga ba? men, yun naman yung mga Marami baligya sa tupad. Dako namin isang manok yaw. O gani. Do ka ano Dako galan na. Dala na lanagin. Gani. Tiwala na si ibang baligya manok. Sa reaction Eric sa punta. Sa piyak bito Wala natin mas naman. matabad na baligya manok. Na ano, inang mga tinain ng bilin. Oh. Sana na isa ka baligya manok. Ito yung binas kung sana na isa eh. May harap pa ba ka baligya da? Puntas, piyak ko. Kaya, ano ko ba? Basi ginaasaran to ni Manang ko. May tagiyan na nang. Ara. Wala pa sila kabilong isa. Te, siling ko gitang nga wala daw. Ara pa. Isa eh, na pitso na, pitso. Paa. Yung pitso pack na, no? Pitso, paa. Paa. Paa gid siya. Wala na picture pa. Okay na pitso Wala pa pack. nawag na ako now. Ha? May nagaparawagan sa ako kasi mga ano na de. Oo. Biya, sabton ko biya na biya. Basi pala importante niya. Oh, ganun. Sabtan na tabi kay galanta ko sa imong pitso pack daw. Pitso pack man ni paa, do ko lagko aw. Oh, do ko lagko sa ilang nga baligya. Nami tranaan man nila sa kwadrat description paano. Pero direct action sila, utol ko na ikaw kadali lang gate, kay balikan ka dugay hold the line, nila pag off ay mo dira linya. Mabalik ka sa mo action sila, mabalik na kadali lang gate sa ato siningang commercial break. Please stand by. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Yes, sa tres sila balikata sila action na reporting line dira sa may area sa New Government Center. Action cell, please come back. Missionary? Yes. Ano nga kanamin isang order sa imo nga manok kami. Nga man. Nagalakat kami kay nga nga assistance nga through missionary kay may buyback operation. Sa mahuyaman tani sa ila. Oh, Land sila sa bulig ng papa-witness sila ng reactionary. gani. So, kaya mo to kaya ginactionary, na dito sa may bazar gani sa nasambit ha, ng damo sa mga pagkaon. To gali, tiligan pa na sila nagka-opening gali actionary, na doon ang feature di gani ni Action Dale. Nagligat pa kasi manas na ito bukas gle. Sa dalom, sini di ba yung McDo actionary? Oh, Sa gani. dalom sila dira. Sa ang yan nga sila mo ito basar, aras tabangan ng McDo, no? Skilid McDo. Sa may likod, Alikod sa McDo. oo, sa likod. Oh, May problema ka nila mabaligyak. So, sino mga barato, malala ng tao mo? Oo, barato lang, no? Affordable katama. May madamo man sulilian, may mga Korean foods man gali nga, sa mga street foods, sa Black Generic, no? Sari-sari na may mga gusto mo may milk tea, may mga juice na mga palamig, no? Muna inasala, may mga pula man yung itlog, kung gusto mo man yapon. Sa punta, to gali kagina, may harap pag ito inasalan, no? Okay. Mas damo pag compare to Lina kay Manang. No, Oo. kaya sa madamo sa klase sinisang pagkaon. Hindi lang pagkaon makita mo to biskan mga bayo, no, nga affordable kag gina pag tan-off to gani do mga barato man to ang mga bayo kag mga kanagmi sini actioneric pero kanabanan to mga pangdalaging ginggit, no, pangdalaga nga mga bayo sini kag pangbabayi actioneric ang ginabaligya, no, dito sa may bazar sa may Upper East sa Mega World Action Eric, no? Kagati sa buong gabi, hari kita diri sa may dalan sinisan circumferential kung makitaan ta, no? Ini ang aton nga mga ginasundan nga traka dalag ko, katama, no? Kaga, ang na de permi